Johann Wolfgang von Goethe. Faust. La tragédie. Deuxième partie. Acte premier. Un site agréable. Traduction Jacques Porchat. Faust, couché sur l'herbe fleurie, fatigué, inquiet, cherche le sommeil. Crépuscule. Troupe d'esprits qui volent et s'agitent. Gracieuse petite figure. Ariel. Il chante avec accompagnement de harpes éoliennes. Quand la pluie des fleurs printanières de toutes parts tombe flottante, quand la féconde verdure des campagnes brille pour tous les fils de la terre, les petits sylphes, puissants esprits, accourent où ils peuvent être secourables. Que l'homme soit bon, qu'il soit méchant, ils ont pitié du malheureux. Vous qui planez autour de ce front, en ronde aérienne, montrez ici la noble nature des sylphes. Apaisez la lutte terrible du cœur, écartez les flèches amères et brûlantes du remords, délivrez son âme de l'horreur qui la saisit. Il y a 4 intervalles de la période nocturne, remplissez-les avec une officieuse diligence. D'abord appuyez sa tête sur de frais coussins, ensuite baignez-le dans la rosée des flots du l'été. Ses membres roidis et crispés bientôt seront assouplis, s'il repose, fortifié, en attendant le jour. Remplissez le plus beau devoir des sylphes, rendez-le à la sainte lumière. Chœur de sylphes. Ils chantent en solo ou à deux, à plusieurs, alternativement et ensemble. Quand les airs tièdes se condensent autour de la plaine environnée de verdure, le crépuscule abaisse de molles vapeurs, des voiles nébuleux, il exhale un doux murmure de paix, il berce le cœur dans un repos enfantin et ferme aux yeux de cet homme fatigué les portes du jour. Déjà la nuit est descendue, l'étoile s'unit saintement à l'étoile, grande clarté, petites étincelles, luisent auprès et brillent au loin, luisent là-bas dans le lac reflété, brillent là-haut dans la claire nuit, et, scellant le bonheur de cette paix profonde, la lune règne dans sa pleine magnificence. Déjà les heures sont passées, douleur et joie ont disparu, sache le pressentir, tu reviens à la santé. Ose te fier au nouveau regard du jour. Les vallées verdissent, les collines déploient leur feuillage en retraites ombreuses, et la moisson naissante se balance en vagues argentées. Pour satisfaire désir après désir, ici contemple la lumière. Tu n'es que faiblement enchaîné. Le sommeil est une écorce, rejette-la. N'hésite pas à t'enhardir, tandis que la multitude flotte et s'égare. Il peut tout accomplir, le noble esprit qui comprend et agit vivement. Un bruit formidable annonce l'approche du soleil. Ariel. Écoutez, écoutez l'orage des heures. Déjà il éclate aux oreilles de l'esprit le jour qui vient de naître. Les portes de rochers s'ébranlent avec bruit. Le char de Phébus roule avec fracas. Quel vacarme apporte la lumière. Trompettes, clairons retentissent. L'œil est ébloui, l'oreille étonnée. Tempête inouïe ne peut s'entendre. Glissez-vous dans les corolles des fleurs, plus avant, pour vous loger en paix dans les rochers sous le feuillage. Si le bruit vous atteint, vous serez sourd. Faust. Les pulsations de la vie battent avec une force nouvelle pour saluer doucement le crépuscule éthéré. Ô terre, tu m'as aussi été fidèle cette nuit, et tu respires à mes pieds rajeunis. Déjà tu commences à m'entourer de plaisir. Tu réveilles et tu excites en moi une forte résolution de tendre sans cesse à la plus haute existence. Déjà le monde est plongé dans une lueur crépusculaire. Le bois retentit des 1000 voix de la vie. Hors de la vallée, dans la vallée, une chaîne de brouillards est répandue. Cependant la clarté céleste descend dans les profondeurs, et les branches et les rameaux rafraîchis surgissent du vaporeux abîme où ils dormaient ensevelis. Les couleurs aussi une à une se détachent du fond où feuilles et fleurs des gouttes de perles tremblantes. La contrée qui m'environne devient un paradis. Lève les yeux, les cimes colossales des montagnes annoncent déjà l'heure la plus solennelle. Elles jouissent les premières de la lumière éternelle qui descend plus tard jusqu'à nous. Maintenant sur les pentes vertes des Alpes est répandue une teinte brillante, une clarté nouvelle,
et par degrés elle arrive plus bas. Le soleil se lève, hélas, et déjà ébloui je me détourne, les yeux blessés et souffrants. Il en est donc ainsi lorsqu'un ardent espoir, qui s'était lancé avec confiance jusqu'au désir suprême, trouve tout ouvertes les portes de l'accomplissement. Alors de ces profondeurs éternelles jaillit un torrent de flammes. Nous restons éperdus. Nous voulons allumer le flambeau de la vie. Un océan de feu nous engloutit. Quel feu! Est-ce l'amour? Est-ce la haine qui nous enveloppe, nous embrase, avec les terribles alternatives de la joie et de la douleur, en sorte que nous regardons de nouveau vers la terre pour nous cacher dans le voile de la plus timide innocence? Eh bien, laissons derrière moi le soleil. Cette cascade qui gronde à travers le rocher, je la contemple avec une extase croissante. De chute en chute elle roule et se verse en mille et mille courants, lançant avec fracas au haut des airs, écume sur écume. Mais avec quelle magnificence naissant de cet orage se courbe la figure mobile et constante de l'arc aux diverses couleurs, tantôt nettement dessinée, tantôt fondue dans l'air, et répandant aux alentours un frais et vaporeux frémissement. C'est l'image de l'activité humaine. Médite là-dessus et tu le comprendras mieux. Ce reflet coloré, c'est la vie.